Iboya Morgan. Abisa munene rwang'ine rwa nchobi kaunti ya Meru, Daktari Mbabu Muguna, augite kiumia ki Meru ina micetho ya Kikoska ndiberete utiiro uti nchobi ikwendwa muthenya na njira iria itibati. Muguna augite kaitene ka kinya mbokita ingi ya banki itikwenderwa aeni na kinya Meru, na bugwite untu bubu bukinyanirite na ngwataniro inene kiri uriti ngui bwo. Abisa munene wa mbundi ya kuraithia wendia na unyui bwa nchobi aja ndene ya kaunti ya Meru noe Mbabu nachimiritie na kuuga kagita gaka ikwonekana kwina ageni babaingi iba utigira unyui bwa nchobi, batigirite unyui bwa nchobi buritania na uria watho bukuuga. Nandi twi naatwi turi rwangi ruria rurujaa nchobi ndege ni watho. Igiita riri nirio turaigirue tutinogoka, nontu womba kwona mubiashara ukwenda. Riu kwina kaanya ja kau, iria akwona endie nchobi iria atwiraithite, iria iregi, lakini kugwirua ni ati Meru gutio kinya amwe turaigua ikarika kinya rimwe ria kuntu kuria nchobi ciendagua rititenie. Kwou abiashara betu pongezi ibathikite na baita ngugi uria kubwirite kuthithua. Antu aria kureja kureta thina ni antu amwe Imenti North, kona kwi muntu ukwenda kurugura nchobi ewe na mpwi uti barugenio, kenda atumira kaanya kau ka ageni. Na ituretire na mpwi na twainga na twakamata into biawe bionthe, nikenda atiumba utumira bubui. Araugite nandi timu yawe amwe na polisi ibakuthiurunka utigu nikenda gutigira uti muntu inya umwe urauna watho bubu. Kethira club Kibui kwingwa thaa 5, turihakikisha inya ethira kwina ageni, saa 5 imefungwa na uti antu bakurandaranda. Kethira i night club, ni ikuthingata sheria iria ithingatawa cia night club. Sound proof, ni CCTV camera ni igwita ngugi na nteto iu cionthe. Kwou gutio kinya twina ageni, mbuge pongezi kiri abiashara ba nchobi ba Meru, ibakumbenefit, na utio kuraa kinya riria wigagua muntu akwewa mucere, kuroewa ndawa, mama guntu na guntu, utikarika ja riu turona Meru, na itukuuga ibwega, ibwega, ibwega niuntu bwa biashara betu ba Meru. Mwanka riria mugeni o mwisho akauma Meru, buga Jumamosi kana ntuku ya kiumia, twikara inya twi twi macho na twi ritho mwanka utuku kuhakikisha gutio turagutirwa Meru irwe ina untu buthuku na twi ngugi iria turungamirite. Indi amwe na bau Muguna Mbabu twakinyirie ati mutiri jwa Kangangi jukurite na mwankire nandi ijukinyitie antu a kwethua city kuringana na uria jwamukirite ageni. O ta uria ncokaira, Meru ni ikinyitie kiwango kiria gitawa gia city kana city status. Kinya ethira itatangaswa, guti kio iti nakio, guti ageni baraumara kurara kuntu kungi uria baumara tene bageta. Meru ni ing'anitie mikawa, na inya mikawa ina standard, na inya mbaa iria iri ku ciina standard ya city kabisa. Kwina utheru bwa kung'ana, kwina thiri ya kung'ana, kwina space. Guti muntu uraga kiraro akui na Meru town tuuga kuru kuuma kaunti ingi, unlike riria twitaa kaunti imwe twatwika antu bageta kurara kaunti ithatu kana inya. Meru ni ikinyitie kiwango gikinene gia city, na ni ikung'anira ageni kinya bau ba national, ukoona bonthe bena kung'ana. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.